Pula si Mika. Left. Naging pula ka. Uy, huwag kayo magdikitig. Galaw, Mac. Di siya. Uy, isa. Uli. Sino wala? RML. God. Tara boy. Sayang. Bigyan natin boy. Tara galaw. Gago. Wait nga. Tara lang. Check ko lang yung live. Ayun. Baba. Sayang. Kulang ng isang team. Okay, light speed kayo. Light speed kayo sa lobby. Tara, baba. Okay, diretso boy. Up 1. Okay, 1 up. Okay, up. Combo up. Putang ina. Okay, tangina kasi may bili. Ika na naman. Aray. Kasi. Right nga, green. Pasok rin. Yan, patay. Okay. Pasok rin boy. Dali. Tagal niya boy. Tara. Jeka, likod. Dali, akuan. Okay, up. Likod nga, di ayap. Combo up. Okay, akuan. Makro boy. Di, akuan. Di, makro. 1, up. Di ayap. Combo up. Nakapatay pa rin yung mga yan. Apa kay red? Galawa. Pumunta pa ako. Gagi. Okay, pasok niya red. Pasok niya ng red. Tayo ni Kurt. Layo. Ayan. Gitna ah. Tama ka nga, bay. Okay, okay, baba. Ako ang JLS. Wag. Angat mo. Kual ko ba yan? Check, sabi mo padaan. Oh, Ikaw na bay, DI. Up. Hanap. Combo up. Gago, kahit anong boss. Combo. Tapos, Ay, call boy. Sabi ka na DI up. Oh, Lagi mo lang kahit na AFH pa. Sakto. Nag-one tayo, no? Sapag rin. Tagal natin kumilis. Red, nasa red. Red. Nasa rin ako na. Pasok red. Nakala sa red. Pasok red. eh, pasok. Dali. Eh. Okay, up. 1 up. 5. 4. Mark mga left. 3. 2. 1. NS boy. DI up. Combo up. 1. Up. Okay, busuli. DI up. Kimayo, combo up. Okay, pasok boy. Meron pa sa baba. Baba sa sing. Dali. Baba. 1. Up. Bangs. Patay. Tagil mo. DI up. Combo up. Tingin ang pala dyan. 1. Up. DI. Makro likod. Congrats. Ikaw do, gyro. 1 up. Camera. DI up. Pamatay ako. Oh, naku. Combo. Gina. Combo up. Listening. Squad. Easy. DI up. 1. Up. Wag. Atras mo na.
Balik, di, up. Combo up. Charge! Putang ina mo, na-cancel ako, sayang. Oy, press Yung pa red yun. one. Press. Okay, red. 5. 3. 2. Tara baba. DI, up. Okay! 1 up. Squall. Combo up. Tara, Jay. Ay, gago na reso ko. Okay, paano ka? Palep ka. Talubong nga, ano nga, right nga. Right nyo, di puta. Kalati, dali. Oo naman siya. Try siya. Magnetic ka, Jay. Tara. Sige. Gagi, di ako na. Kala ko, kala ko, MX mo na yun. Yan. 1 up, papayo. Tara. Okay. Around map. Wala na yan. Naka-charge, pasok ka red, charge. Dito, crash dito. Okay, tara right. 1. Ito, dami. Up. DI, up. Combo up. Makaw. Good. 1 up. Ito. Bakal. Idos muna. DI, up. Okay, bakal boy. DI, up. Likod, sing. Asing likod. Makro boy. Okay, makro na. 1 up. Makro, hakuan. Boy, puga. 1. Up, boy, puga muna. Likod boy, DI, up. Combo up. 1 up. Minaya. DI, up, likod. Combo up. Makro. Makro boy. Lakad. Boy, puga. 5, ayun na tayo. 4. Makro, atras. Makro, boy. Dali, salubong. 1. Up. Kita ball. Combo up. DI. Up. 1 up. Ayun. Combo up. Patid na. Diputa nga. Diputa natin. Diputa. Kalaban niya, no, si Jigs? Saan na kayo? No, dalawa. Red nga boy. Huli natin. 3, 2, 1, pasok kayo. O ba, bang? Tara. DI, up. Ito. Tara. Okay, diretso boy. Right nga, right. Saan ba tayo blue, di ba? Blue tayo. Okay. Bro. To, likod yung Okay, mako muna boy. Ito man tayo. Dali nyo. Left. 1 up. Ito muna. Tagal nyo boy. DI. Up. Ayun, no? Combo. Up. 1. Okay, sagad. 1 up. DI up. Combo up. Squad. DI up. Ito, infinity. Katabi niya. 1 up. Combo up. DI up. Bang. 1 up. Okay. Paray na boy. Makro. Light speed. JP sa likod doon. Combo up. JP. Makro. Boy, lahat ba? Okay, best. Tara. Upper boy. Upper.
Kaya ako ano. Okay, diretso boy, diretso. Okay, diretso. Ito, 1 up. Ako. DI. Okay, DI. Makro. Silipakal. Ito. DI. 1 up 1. 1. Putangin na ito, makakalikot ko. Ano ba tayo? Ano boy yun? Nabuhay. Ako 1. 1. Up. DI. Up. Combo up. Putang ina na ito ni Damson eh. Baba. DI up. Panap. Oh. Oy, namatay. Hindi pa namatay. DI up. Combo up. Panap. DI up. Ang mo naman dos. Gago. Tayo na boy. Likod dawan. Ayun na, Good, good. Combo up. DI up. Right? Up. Wala na. Iwi mo. Iwi mo. Sa bakal. Tara. Red. Pasok red. Baba. Balik. 1. Up. NS. Hitable to. NS. Makro. DI. Up. Gago. Combo up. Ito pa nga. Ang gulo natin. Diputa tayo. Okay, upper base boy. Upper base. Dos. 1. Up. Okay. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. Ito si Dos oh. Okay, combo up. DI up. 1 up. Yung FS oh. Combo. Up. Bag. DI. Up. 1 up. Combo up. Call boy, kaya pala wala tayong PU. Mak, baba ka Mak. 1 up. Patay na Mak. Okay, combo up. Advance mo, Gagi. Advance mo, nakayo ka. Babayin nyo boy, baba. Angat kayo boy. 1 up. Combo up. DI up. 1 up. PU mo ko. Upper base ya. DI up. Press. Tara. Ako nga ba? Ito nga sa right. Sa left. Ano yun? Makailan na tayo? Wala pa rin ano. Anong oras na? Ay, isa nga. Elsa. Meron doon? Wala. Okay, ako 1. Sa ba oh? 1. Yan. 1. Max up. Jeka. Combo up. Angat boy. Angat. Pasok ka, open. Okay, box tayo, full box. 1. Saan baba? 1 up. Ayun o, katabi niya brawler. Combo up. Okay. Tama tayo. DI up. Ito si Das oh. Combo up. 1 up.
Baba. Aquan. Si Maki. Ano ba to? 1. Up. Ay, likod. Enes. Okay, atas mo na. Di ay up. Combo up. Yung kay One. Kagi. Up. Like sarili sa mukha niya. Okay, scroll kayo. Mag-scroll kayo. Dalawa pa kayo. Dalawa. Kamay mo. Okay, kamay mo. Okay na. Ang ring ko. Green. Roller of muna. Green. Pasok rin. Okay. Tara, pasok boy. Red. Green. Try mo siya. Tara. Aquan. Okay, right. Ah, wala dyan. Atas boy. Hindi nyo sa taas. Dito, sa baba. Saan? Dito right oh. Ayun One. na, likod. Up. Yan, Combo up. nice. Green. One up. Patay ka na, bobo ka. Tawa ka pa ng tawa. Ay, meron pa dyan? Tara. Go, DI, Epis. up. Combo. Up. Pumat na. Press. Misu. Tara. Ay, nag-miss. Tara. Aquan. Macro bay, dikit. Ay no, nalikuran na nila. Aquan. Up. And sarap. Squall. Combo up. DI. Up. One up. RR. Combo up. RN, maybe in. One up. Kings. Sell mo. Combo up. Wina. Start. Nagagisan niya. Nakapapunta. Pag-green. Okay, pasok rin. Pasok rin. Naku. Kako kayo. Yung bulan ko, lalakad. Press boy. Wait, huwag ka mag-MH. Okay mo siya. Tara. Okay, Aquan. Diretso boy. Upper. Diretso. One. Patay na. Ayos yun. One. Up. Squall. DI. Up. Combo up. Mac. Press boy. One up. Ayun. May push. Awin na boy. Wina. Dami, ang put. Talpok yun dun. Kumain. Red. Pasok. Dali. Seconds. Tara. Dali. Ah, Takboy ko. Yabi ng tutok. green. Okay, bitik mo. Takansel pa. Bakit pansin? Okay, diretso eh. Oh. Wala na, naubos na. Dami pa naman ano. Upper. Oh. Wow. Balik. Okay. Up na. Tara, baba na. Di, ayap. Angat. Ako. Aquan. Wala, minahayan. Left nga. Okay, Aquan. Up. Ito, Mineo. DI, likod. Okay, press. Tara. Yan na ba? Yan. Combo up. Okay. One. Up. Squall kayo. Gamit squall. Go DI. Up. Combo up.
Grabe yan. Some baby. Okay, squad ulit. Yeah, Ang yup. kandong dito. Combo up. Okay, okay. Pasok rin. Sige. So, pasok ba eh? Pasok. Lalo pa yung next. Okay. Tara, lakbay. Lakbay, boy. Ano siya, Jay? Lama. Tara. Okay, corona boy. Tara. DI, up. One up. Dito lang. Combo up. Gago pa, CS repeat. Ah, Atras boy. wala. Atras. Likod. DI up. Oo, ito. One up. Okay. Napagod ang puto. Ang daming epic. Puta, nag-iw. Tumagos, nakakaw na yung ano. Pato. Green tayo. Okay, saan? Lati mo. Tara, lakad tayo. Dito lang. Galaw, mama, dito lang. Okay, ano siya? Tara, abot ko ng right ah. Okay, okay. Tara. Upper nga. Tapos right. Nakakulit mga na tumitira dito eh. One up. Okay, makro ba? DI. Makro. DI. Ano yun? Ito, DI. Up. Yung dalawa. Ito pa. One. Iso. JD. DI up. Okay, DI. Combo up. Shiki, abulin yung Shiki. Maka. Let's speed. Tara. Go. One. Okay. One. Baba. Gago. One up. Yung miss, nagbihin na. Kumalan. Combo up. Balik. DI. Up. Third. Aray. Ano yun? Tangin ng cancel yan. Tabakbo din sila eh, gagi. Tara, baba. Upper base nga. Upper base kayo manggaling. Lagi. Ay, nung huli. Pambuhat. One. Up. DI. JD. Tara, isa. View, wala ka. Binubugbog ako. Tayo isa, Jay. Tara. Bypass mo na yan. Ito. Ito na. Akin yan. Tara, kamote. One. Up. DI. Up. Pro, gagi. Balik ko muna ito. One. Up. Patay na. Ano na sa likod? Ay, so, baba na tulay. Ay, to. Likod mo. Tara. One. Up. Yan, sa baba niyan. DI up. Combo up. Tara. Sa baba. One. Up. DI up. Combo up. One. DI up. One up. Combo up. Squad mo, DI up. Sinis. One up. Okay, damay. Okay, squad. Okay, pasok. Great. Pasok rin. Saan kayo? Okay, makro, right tayo. Right. Babalik yan, boy. Right niya muna.
Dito lang, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara push. Up DI. Ito, si Aren. Up 1. Yan, Aren, type 1. 1. Up. Ito muna. FS. FS, atras ba? Atras na, atras na, atras na. Okay. Balik, DI up. Samji. Okay. Heavy yan. Atas boy, pasok kayo, pasok kayo, pasok, pasok, pasok. Dami tumatag sa Epes, tangina Epes yun, 6 yata. Nag-iiwo kasi. Oh, may bitong wam. Ayun siya. Tara, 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 tara. Tara. Ako, 1, up. Prono nga ba, prono ko ng upper base, dali. Dali, DI, up. Squall. Squall. 1 up. Boost na yan ha. Combo up. Okay, boost na ba ya? Tabakro. DI up. 1 up. Yung war, may bigyan. Combo up. Yung Jax. Mak! Wala, wait. Squall. Sabakro. Likod. Atras. 1. Up. DI up. Itches. Squall boy. Combo up. Ay, pumasok ng Makati. Makati to. 1 up. Okay, paabot ka. Okay pa rin yung mga yun. Left. Green. Pasok rin boy. Okay, pull up yan. Expensive team. Likod natin si. Okay, balik. 1. Up. Aren, may bigyan yan na. Ay, ito, Makro likod. Ay, up. Combo up. 1. Up. Okay, ubus. Call boy. Di ayap. Kalikod. Okay. Combo up. Okay. Up. Okay. Bangs. DI. Call mo. DI up. Bangs. Poki. Combo up. Makro. Aquan. Makro likod. Bangs. Aquan. Up. DI. Up. Boom. Yodi. Kaya na boss. Tiyo. Combo up. PSI. Okay. Pasok boy. Sige ba? Lati. Baba tayo, baba. DOD up. Okay, ba. Left pang 2. Sige, left nga. Press. Ano? Rararara. Nabili ako. Aquan. So, 1. Left. Okay, diretso boy. Up. Ito muna. Okay, mamantang kita mo sa tapo ko pero kalamba. Sig. Okay, DI. Up. Or may bigyan na. Boy. 1 up. Pips. B. Combo up. Lagas. Kupo. Atras. DI up. RM. Bigyan na. 1 up. Call mo, Bangs. Call mo. Bug. Tara, pasok. Pasok rin. Ago. Pasok. Aquan. Up. Call boy. Call mo na. DI up. Combo up. Maro, DI. 1 up. Combo up. Okay, DI. Bigyan. Pinil. 1 up. Boom. Pang. High speed. Wala pa palang PU. Gago. Kaya pala. Tara. Go. Ito boy. Seconds. Compress mo na. Game siya. Doon na ang ano. Naubos na yun. Aquan.
1. Diretso boy. Diretso. Walang dyan. Wala. Balik. Labis na. Okay, diretso. Dito lang. Okay. Angat ulit tayo ha. Ano? Okay, miss na. 3, 2, 1. Angat. Pa-right. Ako, next na yan. Sync. Ayun na. 1. Right. Hindi. Wag mo na. Nakabi. Wag. Ano boy? Tara push. 1. Up. Takbo. DI. Up. Combo up. Ito. Speeches oh. 1 up. Kaligtas yung top 1 ah. Ang galing umiilag mo na. Pinahain yung mga campus. Tama ka na ba eh? Hindi pa ako. Likod, dali. Ako 1. Okay, 1. Up. Ito pinayo. Combo up. DI. Bababoy. Baba. Dali. May sync doon sa kabila, nasa green. Papuntang taas. Kalate. Baba. Labis. Ito, nagpipin lang. Right. May build lang ngayon, no? Up. 1. Meron. 1. Up. Manggol. DI up. Tara. Sa ganyan. Dali. Machine boy. Atras yan. Ako 1. Up. Ito. Sarap po. Combo up. DI. Up. Oh. Ganyan 1. Up. DI up. Okay. Ito mo. Si ano. Nelsa. Sino? Boy. Right. DI up. Up. Combo up. Okay. Upper base nga. Upper base boys. Upper base. Kailangan mo Seconds. Iwak ko. Baba. Tara, baba. Left. Saan galing yun? Nauna na sila. Sarap ng laser eh, no? Okay, ako 1. Ayun na, oh. Sarap talaga. Left. Ikot. Ines. Nice. Sa likod, Ines. Okay, Enes. Okay, tara. 1. Dali, 1 up. DI up. Combo up. Ilaw. Sayang. Diputa tayo. Tara. Go. Tara, gano'n na. Hindi, low base boy. Tagal matapos. Putang ina. Kaboring. Dalihan niyo, boy. Right. Dadalawa lang babs nyo kami. Ako, anim. 1. Up. Naubos na tayo. DI. Up. Iangat. DI up. Ito, bading. Combo up. Ito. Ako hanap. JD. Compress. Okay, rara. Koy, oh. Okay. Koy, bayo. 1. Up. Teka na. Alis sa puta. Ayan, liga. Ano, sige.
Okay, atras muna, atras muna. Tapan tayo dito ha. Di, ayap. Yung wheel. Baba, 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 Ayan, baba, ayan. baba, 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 baba. Baba, baba. Angat ha, one up. Combo up. Pinagpalit ko nung bibili. Di, ayap. Sayang. Cancel. Five. Right nga, right tayo, right tayo. Ano pa, Chard? Ilan yun nandun? Yung NS, nandun. Tara, tara, tara. Right. Ah, Press nga kalate. Press nga kalate. Pabila ko dyan. Pabila. Let's go. Okay, diretso daw yun. Ako ano, meron pa dito. Tuldok. One, up, hello. Di, up. Up. Squad, one, up. Di, up. Combo up. One, up. Di, up. Okay, kumpis tayo. Ano siya? Baba. Ay, gagi siya ka. Okay, pasok. Okay, diretso boy. Wala kalaban doon. Wala doon. Ito, JD. pipid eh. Papapi. Pero pag iba kalaban nagbabox, ay nagpapats. Okay, box naman si McLean. One. Ay no, dali, one, up. Tangin mo, sarap. Tangin na, namatay agad. Likod. Di, ayap. Combo up. One. Baba, one up. Tangin mo. Baba, kalate. Ayun siya. Tara. One up. Tararat. Abay. Ako di ay. Left nga, left. Scroll ko ha. Tara. Ito, nasa kanan pala. Tabakan dali. Chrono boy. Bakit? Up one. Up. War. Yeah. Angatin nyo. Combo up. Boom. One up. Ang dami. Squall boy. Squall. Di ayap. Combo up. Okay. Mac. Squall mo. One up. Di ayap. Puro sakot, pinabot ko. Ayun. Tangina. Ang daming epes. Nareso agad. Bilis ah. Kaya nga eh. Ayun. Nareso agad. Right. Ito, meron dito. Tara, mga kulit dito, M siya. Tara. Akuan. Right, upper. Okay, baba. Okay, diretso. Sakto yan, sync dyan na. Okay, diretso. Tangin lang, naunahan tayo. Ben first on second market. May natira pa? May natira Yung bin pa lang ngayon. Akuan. So, right sila galing. Salip yan. Bakal tayo, atas mo. Light speed. Ano side yun? Ito. Okay. Tara, left. Macro. Ayun na. Toto. Okay. Baka. Yung, Akuan. Up. So. yung build, wheel. Squad, di ayap. Atras na. Dali, gago, may sing. Tapa. Dito lang. Galaw ah. Tara baba. Tangin na mo.
Sa kabila yan. Magbebend. Upper. Kabila na naman dumaan. Okay nang ito mga to. Hindi Oh, boss na, eh. One up. Ayun na. Yeah, yeah. Okay, tagusin nyo. Combo up. One. Up. Meron pa. Brawler oh. Jace. Yeah, yap. Ito. Third one. You are being. What the? Yeah. Up. Ay, no. Jace boy. Kita pa. One up. Cancel. There's so. One. Up. Ano yung boom? Okay, compress boy. Pasok ka ng green. Tara. Sige, tikot. Okay, compress. Sik, manlilikot. So, Okay, compress Jay. Okay. Ano sync? MP? oh. Nandun sa base nila. Ayun, oh, ayun. Atas mo na. Go. Angat nga bakal, boy. Angat nga bakal. 3, 2, baba. Dali, baba. Macro, dali. Aquan. Dali. 1. Up. 1. Up. Combo up. Ano, marap yung main. Di ayap. Let's go. Compress. Assemble. Lapa. Seconds. 3, 2, 1. Tarararara. 1. Okay. Maka. Okay, diretso upper base. Up 1. 1. Up. 1. Bilis Up. ito. Bizel. Kaya ko mag. Mina. 1. Enough. Babay Yan. na. 1. Up. 2. Up. Angat na. Try. Dali. Maka dito. Dali. Ito, ang dami. Bypass yan. Ay, no. Dali. Anya. Aquan. Up. Ayan na. Di up. Boom. Combo up. Down. One boy. Fall. One up. Di up. Combo up. Oh, win na. Reset. Meron Boy, kayong wow. mga salubong dyan. Red nga boy. Pasok nga red. 5. Red. Salubong. Dali. Meron doon sa baba. Press. Tara. Baba. Mga natira. Lutan. 3. Makro boy. Balik. 1. Up. DI. Up. Combo up. NS. Ito mo dyan ha. Squad. 1 up. May. DI. Up. Combo up. Pa. Squad boy. Sige, paki intrigate. Tara. Galaw. Wait. 3, 2, 1. Ibigay ito sa video na. DI up. Combo up. Bounce. 1. Up. Dikit kagi. Skull mo. DI up. Combo up. Naka-macro. 3. 1. Up. DI. Ako yan. Likod pa. Combo up. 1. Up. Ana. Okay. Squad. Hold on. DI up. Ay. May ibit. Palag. Pasok kayo. Nasa right. Pasok kayo, boy. Sa red lamang. Seconds. 53 kills lang. Lapit pala ako sa top 10. Top 11 pala ako. Top 11 sa kanan, tapos top 16 sa ano.
Libin pa lang ngayon. Libin. 50 years and 1 month.